Ko Te Mātārae-i-Ōrehu tētahi o ngā kapa haka rongonui o te motu. He mea whakatū e te tohunga o Te Arawa e Irirangi Tiakiawa Tahuriorangi i mua i tōna matenga e 20 tau ki muri. Me te aha i whakanuia e ngā ringaringa me ngā waewae o Te Mātārae-i-Ōrehu te huritau 21 o te kapa i Rotorua. I haere ake tō tātou tangata a Kerehama Wright ki te pōnui. He hui rangatira hei whakanui i te huritau 21 o Te Mātārae i Ōrehu. Kei te pupū ake te aroha i roto i au, ā, kei te hoki whakamuri, e kite ngā kanohi, ā, e hoki ngā mahara. Neke atu i te 100 rātou ngā aweawe o te kapa mai te tau 94 ā mohoa noa nei i whakamānawa ai te pūtaketanga mai o te whānau. Ki taku māmā, ki taku pāpā Te Irirangi, ā, ki ngā kaumātua koroua i hinga i roto i te wā, E kaha haere ana te rōpū nei. He mea whakatū te kapa e te tohunga o Te Arawa e Irirangi Tiakiawa i mua i tōna hinganga i te tau 95. Ko te hiahia a taku pāpara kia whiwhi pōti i roto i tētahi hui. Engari i whakanohongia ia i runga i te mea kare he, kare ana rōpū. Kātahi ka tū ka haere ki te poari, ka tuhingia tētahi ingoa, ko taua ingoa, Mātārae-o-Rehu, anei taku rōpū, ā, ka riro i a ia tana pōti. Koe anō i taua wā, ko te tokoiti o te tangata te mea tuatahi. Tuarua, te iti o te pūtea. Tuatoru, Te kimi i te wāhi iti te utu ki te haere ki reira whakaharatau ai. Nō te tau 96 te kapa ka whakamīharo ai i te motu otirā i te ao i te whakataetae ā-motu i tū ai ki Rotorua. I taua tau i uru mai a Te Mātarae o Rehu, nā rātou tērā, tērā āhuatanga i kawe mai ki runga i te papa whakatū waewae. Nō reira, kua kitea tātou ināianei i roto i nā kura, i ō tātou tamariki, I wērā atu o nā rōpū pakeke. Te momo taera, te pio o te rākau, te mohoao o ngā tāne. Ā mohoa nei e rua ngā wā i puta ai te ihu o te kapa i Te Matatini, kotahi te papatūnga mai i roto o Te Arawa i tērā tau. Nā konā te poutiriao nei ka mihi ki tēnei taituarā ōna i mate ohorere i te tau 2009. Akiaki i ahau, whakatika i ahau, kohete i ahau, mena hē ana te mahi. Whakauri atu, whakauri mai! Heoi hei tā te kaitātaki tāne taiea o te motu e rima ngā wā e kainamu ana te wā ki a ia. Kare a Wētini e tino hiahia kia koroua rā anō kātahi ka whakatāhia te rākau. Kei te whakaaro pēnā ināianei. Engari, me haere tonu te kaupapa. 21 tau haere tonu ana a Te Mātārae, 1,000 tau rānei. Ko te mea, te mea nui kē ko te ora, te ora tonu o ā tātou tikanga, te reo me ngā mahi katoa a tāua te Māori. He taimahara nō hea rawa e timu? Kereama Wright, Te Karere.